Hoito kwbangma borok ano bikhra phokir hinwi uansukna. Kwrwi borok no ang, tamo khe amswk bo phokir ya je, ani family songsar chalna moto ani thani rang puisa kwrwi, amo hai phokir ya. Number one, ani background kisa norok ma khnanai. Number one, ang khoroksa graduate chwrai. Already ang ek somoyo contract basis o job manjak, sorkari chakri manjak. Je chakri manna bagwi je bororok buini duaro duaro thango, lengwi porelaio. Je chakri maya wngwi, chakri manliya hinwi nai borokrok netarno hamya salaio, bukhruplaio. O chakri ang manjak. Ulo regular wngbaikha ani loge tongnairok. Ang ani boyos 21-22 bochoro je jora bui chakrini bagwi khabrwma somoi chakri manphuru ang 2 bosor khai yakarwi phaio. Tamoni bagwi? Dophani bagwi, dophani sarthe. Omo wngkha number one ani background. Chakri yakarwi phaio ang. Chakri sanwi phaiya, yakarwi phaiya se. A jora 2009-10 o 9000, sorry, 11,000 beton mano. Boni pore ani buma bupha kwnwi no chakri. O kok rang sana tongmai kintu tini ma sasinai se. Ani buma headmistress. 60 theke 70,000 beton mano hai se tini ni date o. Bwsala ang masa no hai se, khoroksa no hai se. Ani bahanokjwk masa tongo. Bo America, US o tong tabuk. Bini beton wngya phano 6-7 lakh wngna hai se. Ani bahanokjwk masa no tongo, khoroksa no. US o tongo, America o tongo. Otro elakani America o tongnai kwrwi na kebo 6-7 lakh beton bini si maso. Ani bumani 60-70 hajar beton. Headmistress tabuk chakri khai tongo. Ani babu bo headmaster no tabuk retired wngkha. Bini bo 60-70 hajar beton tongo na, ang khoroksa no bini bwsala si. Chini rubber bagan 1600 khan buphang tongnai si. 1600 khan. Lake tongo. Kheto 16 kani tongo, 16 kani. Khoroksa to America tongo. Chini family 16 kani buino joto baga rwjak yang yang. Chwng mai chas ni sai chabai hai si. Ekbar mai mankha hwnkhe 4 bosor, 5 bosor chai phano pairi maya. Hatai 52 kanini upor tongnai se ani. O kok rok ang tini tamsa yok yangwi ma samani se do, sanani muchungmani hai se. Hingke hisab khai naikha hingke ang chakri yakarwi rwmani pore bo dophani bagwi tabuk je samung tang tongmani chini family income wngya phano tabuk ani bahanokjwkni sohor hisab khai hingke 10 lakh kasa kasi, 10 lakh maso chini family income tongo. Tarporeo dophani samung khaithani ang tani nok borokno tang sanliya. Tarporo dophani bagwi samung khaithani thangnani, himnani, phainani, ani bwsa bwtwino naikani khaiwi chini khorcha thang hai se. Jemon swkango ang sakha je ani nijoswo rang saptao ang MLA buya, montri buya, MDC buya. Kaisa jinis muitu narwk de ang MLA, MDC, montri ya. Ani thani kuno post and position kwrwi. Tarporo ang mohai khaino thangnai 19 bosor nijeni rang baino ang dophani bagwi samung khaio. Thangnai 19 years Tipraland hinwi poster banner thepano ang sapok rw ani rang bai. Nokni rubber rok phalwi nai ang no Tipra Mothani, oh, sorry, IPFT rokni flag rok sapok rw hai se, youth IPFT ni flag rok. Nijeni rang baino, ani nijeni gari baino. O 2009 ni simi no, chini nogo gari agini simi no tongo se, ani para borok no swngwi se. Chini para area ni borok no swngkhe joto sai manai se. Agini simi chini nogo o gari tong hai se, o 2006-7 ni simi no, 5-6 ni simi no. Ani nijeni gari nono ang khungsa sogri khip kaisi. IPFT khai phro khungnwi khungtam sogri kaisi. Tinta gari ang paio swlai kha IPFT khai phro 2009 ni simi 2016, 17, 18 jora. Tinta gari. Alto duita, ei, amo khungsa, van khungsa. Omoni pore Tipra Motha phaiwi Bubagra bai tini loge rwkha. Loge rwmani pore kwbangma somoyo kwbangma loans rok manhar kaisi. Ani maso tabuk komse kom rang loan rwthai 1.5 lokho. Maso 1.5 lokho rang ang loan subaisi. O loan kintu ang o dophani bagwi samung khai hwnwi bibinno somoi mana khaisi. Even ang case kwlai phuru rogo, bibinno somoi case kwlai phuru rogo rang mana harkha. Yang yang 1.5 lokho taka tabuk ang loan suwi ma tongo. Abo tabukni simi sumani hai se thangnai 4 bosor romwi nai ang 1.5 lokho taka loan suwaisi. 4 bosor 2019 ni simi no. O 2020 ni simi, 19-20 ni simi. 4 bosor romwi sui tongnai si, tabuk khe subai nai khaisi. Hingkhe omo hai khainai ang nokni rang puisa khoros khai swbai se ang himwi tongnai si. Hingkhe omo background ang ma samani karon wngkha onek ano phokir omo hin sao. Ar tei kaisa kok, o swkang ang berai photo post khai rwmano bwswk khe hamya hamya sitra salaikha ani family bai. Ani family no twinai ang o 2012-13 ni simi no ang bosoro dui tin bar ang berai hai si. Ani Facebook background thang nai de norok nugan hai si. Ani Facebook background thang nai de 2009-10 ni simi scroll khai de. O 2009-10 ni simi ani family no twinai nokbar no twinai ang guri hai si. Ar ang saichung bo guri hai si. Hingke taklai ba ani bwsajwk porikha paima pore ang borno berai nai hinwi kok rwjak ba. O 3-4 mas swkang kok rwjak ba ang ma berai rw hai si. Omo tabuk ni hai si tini ma berai hai si ang David Murasing Phokir tini si berai mano o kok hai si. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai danak sidak mapli kasa bega social media o. Mokol baithang eba khuk baithang danak sidak mapli. Hingke tei tabuk tei box nok puilano mapli nugwino. Kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna. Tinini mapli bo phai wngno. Hingke tei tabuk tei box song tinini mapli ko bai se. Haino hai thanai salo chini sir Pratyush Debbarma, chini sir David Murasing no. Obai khe belai kheno rangni lob eba obo hai rang mana bagwi obo hai khe neta montri ni lama o obo hai khe himwi tongo hinwi chini sir Pratyush Debbarma khuk yangmano twinai. Tini salo belai kheno chini sir David Murasing belai kheno dukhu nangjak, tamni bwla obo hai khe tabuk jora twi bo chini Tripura haste ni simi Delhi haste o thangwi tongmani jora o bo tabuk jora twi Tiprasa ni rang no bo khoksa chaya kho hinwi eba obo hai kunu khoksa puisa manya wino chini Tiprasa dophani bagwi samung kaham khlainani bagwi thangmani yagulo obo hai khe belai kheno hamya sajak hinwi nai eba obo hai belai kheno rang chao hinwi nai belai kheno sajak hinwi nai bo tini salo belai kheno khuk keng eba obo hai belai kheno jolijak. Tamni bwla obo hai khe bini nok nukhungo se bini mapha song joto se eba obo hai bini bahanajwk song joto se chakri khlaiwi tongo eba obo hai rang puisani bagwi kunu obab se kwrwi hinwi nai. Bo tini salo bini tei nok nukhungni family ni kokrokno bo kubui kokno sawi khna rikha. Tamni bwla obo hai khe thanai salo obo hai khe chini Tripura haste ni simi Delhi haste o thangmani yagulo chini Tiprasa lukurokni rang puisa rokno obo hai khe chao hinwi nai obo hai khe belai kheno kok silchajakmano twinai bo tini salo kubui kokno sawi khna rikha. Tamni bwla obo hai khe bini nok nukhungo se rang puisa mai rang obo hai kwbangma se tongo. Abo twtwino bo obo hai khe Tiprasa dophano hamjagwi Tiprasani bagwi samung khlainani bagwi obo hai khe yapri sewi tongo hinwi nai bo khuk kengkha. Tamni bwla obo hai khe Tiprasa dophani bagwi samung khlaina thangthani khoksa puisa manya hinwi nai eba obo hai khe bini sakni bai se bo rang obo hai khe chalogwi Tiprasa dophani bagwi yapri sewi tongo hinwi nai bo khuk kengkha. Hingke tei tabuk tei bwswkno mapli nugwi bo buji manwi tongna. Phani hingke tei tabuk tei bwswk chwng bisi kok sayawi thanai salo chini sir Pratyush Debbarma, chini sir David Murasing no Tripura haste ni simi Delhi haste o thangmani yagulo obo hai khe chini tei Tiprasa lukurokni aswk rang chubachu khlai mano, boro aswk khe rang rohor kha hinwi nai eba obo hai khe chao hinwi kok silchamano twinai. Tini salo chini sir David Murasing abono twinai tamoni khuk kengkha eba bo bai khe bini tei nok nukhungni family ni kokrokno twinai kubui kokno sawi khna rikha. Abono twinai chwng kisa kaham khe bochoi nalaino. Hingke tei tabuk tei bwswkno kisa kaham khe naithongdi tini no mapli no. Tini ang Facebook live o ma phaimani. Abo wngkha ang dophani bagwi choba khaiwi chaitogwi tongmani Abono kwbangma borok ani mung sitra khaiwi, ano kebengwi, ano bwkha swbaiwi, dophani bagwi choba ta khaisi thung, nogo achugwi paisi thung. Ahini uansugwi ano bwkha swbainani, ano kebengnani tei dophani bagwi choba khaimano chajakya wngwi. Tei janija je post position no narwkna bagwi ano deranani muchukjagwi ano target khailaikha. Aboni bagwi ang omo hai kokrokno reply to rwnani tongmani ya, kwbangma borok mana khaikha. Even bubagra bo ano kunu ta sadi hai tongsidi hinwi sojjo khai tongwi sakha, hai phano ma sasinai. Srai srai joto kisunino ang sanai. Samani uddesho je ang kaham hinwi porichoi rwna bagwi samani ya, kintu jeta bastob. Obono sana bagwi ma phaima se. Ar omo hai khe Tiprasa bai Tiprasa salai walai lai porichoi rwlaima bai Tiprasa dopha kuno din mukti bo maya. Omo reply rwma bai kuno din Tiprasa dophani hamkrai phaiya. Ang bo sai mano. Hai phano ang bo borok mwnwi so bahan bwthwini borok ba. Belai otirokto hinjak sajak hwnkhe ang bo bwkhao dukhu nango, kha nango. Amoni bagwi ma sama se. Hingke ang ek prokar baidho wngwino tini joto kisu khulok ma sasinai se. Ar tei kaisa belai lachima swngsa. Belai lachima swngsa chini kaisa dophani bagwi bo. Kubuni dopha o hwnkha khe ang jodi wanjwi wngmani hwnkha khe tini bwswk khe borok kuchuk tisakhamung. Buru wngma khe bwswk khe kuchuk tisajakhamung. Assamese wngma khe bwswk khe kuchuk tisajakhamung. Biyaba durbhagyo. Chini Tiprasani bisingo dophani bagwi choba khainai porjonto jobab ma rw tini, reply ma rw, belai lachima swngsa. Omo hai khe kebo dophani samung tangnani bwkha phaiglak hai se. Prosongsa le khaina koi, chubana le khaina koi, criticism, kebengmung se khailai tong sakni borok se. Kubuni dopha to khaini tongo. Nijeni dopha se khaio. Hingke jai hok, tobo ang ready tongo. Sita no bo soti proman khaina bagwi bar bar nini Ramayano proman ma rwkha Sita. Tarpore last o Sita dukhu nangjagwi hao kwlwgwi ma thang kaisi. Soti proman khaina bagwi, kintu ang proman khaina mang phaiya. Kisa ma samani se. Number one ani porichoi kisa ma rwnai. Hoito kwbangma borok ano bikhra phokir hinwi uansukna. Kwrwi borok no ang, tamkhe amswk bo phokir ya je, ani family songsar chalna moto ani thani rang puisa kwrwi, amo hai phokir ya. Number one ani background kisa norok ma khnanai. Number one, ang khoroksa graduate chwrai. Already ang ek somoyo contract basis o job manjak, sorkari chakri manjak. Je chakri manna bagwi je bororok buini duaro duaro thango, lengwi porelaio. Je chakri maya wngwi, chakri manliya hinwi nai borokrok netarno hamya salaio, bukhruplaio. O chakri ang manjak. Ulo regular wngbaikha ani loge tongnairok. Ang ani boyos 21-22 bochoro je jora bui chakrini bagwi khabrwma somoi chakri manphuru ang 2 bosor khai yakarwi phaio. Tamoni bagwi? Dophani bagwi, dophani sarthe. Omo wngkha number one ani background. Chakri yakarwi phaio ang. Chakri sanwi phaiya, yakarwi phaiya se. A jora 2009-10 o 9000, sorry, 11,000 beton mano. Boni pore ani buma bupha kwnwi no chakri. O kok rok sana tongmai kintu tini ma sasinai se. Ani buma headmistress. 60 theke 70,000 beton mano hai se tini ni date o. Bwsala ang masa no hai se, khoroksa no hai se. Ani bahanokjwk masa tongo. Bo America, US o tong tabuk. Bini beton wngya phano 6-7 lakh wngna hai se. Ani bahanokjwk masa tongo, khoroksa no. US o tongo, America o tongo. Otro elakani America o tongnai kwrwi na kebo 6-7 lakh beton bini si maso. Ani bumani 60-70 hajar beton. headmistress tabuk chakri khai tongo. Ani babu bo headmaster no tabuk retired wngkha. Bini bo 60-70 hajar beton tongmani, ang khoroksa no bini bwsala se. Chini rubber bagan 1600 khan buphang tong hai se. 1600 khan lake tongo. Kheto 16 kani tongo, 16 kani. Khoroksa to America tongo. Chini family 16 kani buino joto bagan rwjak yang yang. Chwng mai chasni sai chabai hai se. Ekbar mai mankha hwnkha khe 4 bosor, 5 bosor chai phano pairi maya. Hatai 52 kani ni upor tong hai se ani. O kok rok ang tini tamsa yok yang ma samani se do. Sanani muchungmani hai se. Hwnkhe hisab khai naikha hwnkha khe ang chakri yakarwi rwmani pore bo dophani bagwi tabuk je samung tang tongmani chini family income wngya phano tabuk ani bahanokjwkni sohor hisab khai hwnkhe 10 lakh kasa kasi 10 lakh maso chini family income tongo. Tarporeo dophani samung khaithani ang tani nok borokno tang sanliya. Tarporo dophani bagwi samung khaithani thangnani, himnani, phainani, ani bwsa bwtwino naikani khaiwi chini khorcha thang hai se. Jemon swkango ang sakha je ani nijosso rang saptao ang MLA bo ya, montri bo ya, MDC bo ya. Kaisa jinis muitu narwk de, ang MLA, MDC, montri ya. Ani thani kuno post and position kwrwi. Tarporo ang mohai khaino thangnai 19 bosor nijeni rang baino ang dophani bagwi samung khaio. Thangnai 19 years Tipraland hinwi poster banner thepano ang sapok rw ani rang bai. Nokni rubber rok phalwi nai ang no Tipra Mothani, oh, sorry, IPFT rokni flag rok sapok rw hai se, youth IPFT ni flag rok. Nijeni rang baino, ani nijeni gari baino. O 2009 ni simi no, chini nogo gari agini simi no tong hai se, ani para borok no swng hai se. Chini para area ni borok no swng khe joto sai man hai se. Agini simi no chini nogo o gari tong hai se, o 2006-7 ni simi no, 5-6 ni simi no. Ani nijeni gari nono ang khungsa sogri khip kai se. IPFT khai phro khungnwi khungtam sogri kai se. Tinta gari ang paio swlai kha IPFT khai phro 2009 ni simi 2016, 17, 18 jora. Tinta gari. Alto duita, ei, amo khungsa, van khungsa. Omoni pore Tipra Motha phaiwi Bubagra bai tini loge rwkha. Loge rwmani pore kwbangma somoyo kwbangma loans rok manhar kaisi. Ani maso tabuk kom se kom rang loan rwthai 1.5 lokho. Maso 1.5 lokho rang ang loan subaisi. O loan kintu ang o dophani bagwi samung khai hinwi bibinno somoi mana kaisi. Even ang case kwlai phuru rogo, bibinno somoi case kwlai phuru rogo rang mana harkha. Yang yang 1.5 lokho taka tabuk ang loan suwi ma tongo. Abo tabukni simi sumani hai se thangnai 4 bosor romwi nai ang 1.5 lokho taka loan suwi se. 4 bosor 2019 ni simi no. O 2020 ni simi, 19-20 ni simi. 4 bosor romwi sui tong hai se, tabuk khe subai nai kaisi. Hingkhe mohai khainai ang nokni rang puisa khoros khai swbai se ang himwi tong hai se. Hingkhe mo background ang ma samani karon wngkha onek ano phokir omo hin sao. Ar tei kaisa kok. O swkang ang berai photo post khai rwmano bwswk khe hamya hamya sitra salai kha ani family bai. Ani family no twinai ang o 2012-13 ni simi no ang bosoro dui tin bar ang berai hai se. Ani Facebook background thang nai de norok nugan hai se. Ani Facebook background thang nai de 2009-10 ni simi scroll khai de. O 2009-10 ni simi ani family no twinai nok borok no twinai ang guri hai se. Ar ang saichung bo guri hai se. Hingke taklai ba ani bwsajwk porikha paima pore ang borokno berai rwnai hinwi kok rwjak ba. O 3-4 mas swkang kok rwjak ba ang ma berai rwbai se. Omo tabukni hai se tini ma berai hai se ang David Murasing Phokir tini se berai mano o kok hai se. O swkango Facebook ang post rwmani hingke ani chwrairokno berai rwmano hinwi rubber phalmani. rubber sheet phalmani aswk se rang tongma se aswk se paithang se hwnwi ma sama se. Bwrwino ma chuba-o hwnwi somoyo hwnkhe tarporo baksa chubachu sanhor tongo hwnkhe ba. O chubachu sanwi nai rwi maya hwnkhe baksa bwkha dukhu nangjak jolejak aboni bagwi ma sama se si. Hwnkhe mohai khainai ang tei ani kwbangma side business tongo, abo tang saliya. Mohai khainai ang nini agini simino berai hai se. Ani Facebook o thangnai di 2009 10 rokni simi ani o beraijak kwbang nuknai hai se. Je beraina bagwi nai aswk phokiri hai se. Aboni pore hai phano tabuk je phaimani hwnkhe tobo beraina sida chwng sokya. Oroni bo Bodoland Territorial Council ni borom gwnang Hagrama Mohilary borok election jitimani o jaga o oath taking ceremony bo phaidi hinwi ringjakmani bagwi ma phaimani se. Hinkhe borok phaidi hinwi saka hinkhe ba borok tongnani chanani phaidi hinwi borok saka hinkhe ba ma phaikha, bihik bwsano twi ma phaikha hai se, kisa advance phaikha ta. Aswk se salsa salnwi swkang. Hingke omorno somtwi khe kok sakhe belai bwkha chikonai se, belai lachima chwngsai se. A borok rok lachina phano nangai se. Thik ase, baksa fake account khuloknai IT cell twi khaika BJP rok. Kintu bono logo logo baksa soi soi tongnai se. Belai lachima chwngsai se, omo proshno khaimani se. Bui invite khaina harma jaga phaibar no samtwi khe norok sao. Lachiya de ba bui sorom, bui si respect ri khai tong hai se. Ang himwi thang hini borok bwswk khe chuba kha buru rok. Ar plus Bubagra bai Hagrama Mohilary no, Hagrama Mohilary ni bagwi campaign khaina bagwi puila ang kok salai rio phone bai, ani mobile bai. Yang Custom Basumatary bai ang malai laini, aboni photo bo tong hai se, 5-6 mas swkang. Ang bagwi borok hamjagwi phaidi hinwi ano ringo. Maharaja bo borokni bagwi campaign khaina thangkha ba. Ang no puila Maharaja bai bono kok salai rio hai se. O campaign khainani swkang. Ang bagwi borok hamjagwi ang himwi thangma rok hwnkhe ani friends bo tong, friends circle tong, borok rengkha. Phaikha. Ang himwi thangwi pha manliya, baksa borokni moto ang nokni phano se nokhar manliya, amo hai. Number one. Hingke obo David Murasingno nosto khaina bagwi, David Murasingno hamya swnamna bagwi narrative kaisa swnamjagwi tongo. Ar tei kaisa kok. Tini bo sanai, khwna bo sanai, soni bo sanai. Bubagrano Tipra Motha tongwino Tiprasani against o, Tiprasani against o tei Tipra Motha nosto khaina bagwi kwbangma borok tongo. Tarpore Bubagra sojjo khai tongo, bo sio. Norok bo sini bai si. O borokni kok bai ta thangdi hinwi ang tini bo sao, khwna bo sao, soni bo sao bai si. Ar baksa borok Bubagrano jara dukarnai rok, Tiprasano jara dukarnai rok, borok hamwi ta manthok, abo tini bo sanai, khwna bo sanai, soni bo sanai. Tamo khe ang kuno borokni bumung nawi nai, o phona borok ta hamlang si thung, o phona borokni bihik bwsa hai hinwi ang kuno jaga sama kwrwi se. Khoroksa borok saka je bini bihik bwsani bumungwi saka, bini bumungwi saka, bini bumungwi kuno jaga ang bumung nama kwrwi, bini bihik bwsani mungwi kuno jaga nama kwrwi, bo political placement mayani bagwi bwkha khamjagwi tabuk kubuni jaga political placement nawi nai bini career sajokna bagwi nai ano jodi attack khainani proyojon kwlainai khaimani hwnkhe thik ase ang manwi nao hai se khaiya ang hini hai se. Kintu ang omo norok nai nai di, ar a bekti no bo sadi je bo jaga bini bumung nawi nai, bini bihik bwsani mung nawi nai, bini bihik bwsa ta hamang thung hinwi ang saka, aboni proof rwdi, ang ani sompottini 50% tini live o sao, ani sompottini 50% bo to rang puisa kwrwini bagwi se dophano hamjak maliya bwle. Ani sompottini 50% bono bagwi rinai. Jodi bo proman rwi makha khe bini bumungwi tei bini bihik bwsani bumungwi ang kuno jaga samani tongkha khe phunugwi ma rwnai se proman soi se. Ang kuno jaga amsake niche o girinai sama kwrwi se. Tei kaisa kok saka jang, ar baksa borok saka je bo bai bektigoto kuno sotruta kwrwi, bo bai kuno lenden se kwrwi se. Bo bo district tongkha, ang biyang district tongkha, kuno lenden kwrwi. Borongsa ang kisu din age Hollywood Chakma, borom gwnang Hollywood Chakma no ang call khaima saka je, phona bekti amtwi khe kha dukho nangjak tongo, amtwi amtwi sai tongo. Bono kisa nailai di, bono manage khai mana rwk lainai, hoito rang puisa kwrwi wngwi mano hai se, kha khamwi mano hai se. Swngwi nai di bono call khainai Hollywood Chakma no ang o kok saka de saya. Paul Dangsu no ang ma saka MLA no. Bo bahai khe amtwi rong tongkha do, kisa bujogra di norok. Amtwi khe wnglaima to chaya bwle, boni bo to omo tong. Bini bagwi ma wansuk lainai. Hai ni saka. Khud Maharaja no ang saka, Bubagra no saka, Bubagra no bisas khai khe norok swng di hai se. Bubagra no saka na, bo bo onek kosto khai kha. Bini bagwi bo chwng ma nailainai, ma wansuk lainai. Kisa bwkha afsus wngjak tong. Hoito rang puisa kwrwi na. Ang sajak. Bubagra no saka, "Nwng boni bagwi kaham samani se nai di, bol nini bagwi kaham ya sani." Uskango Bubagra no sawi se. Omo hai je ang ma samani tini, omo hai je torko bitorko ma khailaimani. Borok no belai lab lasima singsa. Aro omo hai khe salaimani dophani bai kuno phaida se kwrwi hai se. Kuno phaida kwrwi. Tamo khe bwkhao kisa dukhu nango ba, amtwi rok khe sajak wngkha khe ba. Ang ma sasinai se, bumung kai se sao wngkha khe. Ang to bini bumung kai kuno jaga sama kwrwi se. Phunuk di, proman hai se phunuk di. Tongkha khe. 1 second ni phano proman tongkha khe kisa phunuk di se bini bumung nawi je ang samani, bini bihik bwsani bumung nawi samani. Kintu Tiprasa rok no duka rwui thangnai rok, Bubagra no duka rwnai rok ta hamwi manthwng. O kok tang sana no odhikar tongo democracy o. O kok tang sao. Kintu bektigoto babe ang bini bumung nawi sao hwnmani obole belai khe onnai tei oporadh. Jodio bo bini rajnitik tini ni date o swnamna bagwi ani bumungni sahara nawi nai ano hamya sakha hwnkhe se bo mileage manai hinwi samani hwnkha khe thik ase, ashirbad khaio nwng to phano hamwi chawi ma tongthung. Ar tei kaisa lukurokno proshno khaio, Bubagrano hamjago, dophano hamjago hinwi sao ang, rang puisani lub kwrwi hinwi. Are rang puisani lub se kwrwi hwnkhe nwng tangwi rajniti khai tongba hwnkhe, rajniti si ta khaisidi ta hwnkhe, Tipra Motha o simi se Tiprasani bagwi, jatini bagwi hinwi khai tongo. Hwnkhe oro se wngjakliya hwnkhe kubuni National Party je dopha, je dophani birudde se khai tongo, je dol Tiprasani birudde se protekta somoyo agat khai tongo. O dolo habwi khe nwng jati dophani bagwi samung tang manai? Maya. Hwnkhe boiba nwng rang lub wngwi thangkha hinwi bwlai nwng rang se lub kwrwi khe tei tani khai tong baro le. Omo ang swngma kok ya, bui swngma kok se. Aro kok rok sab saglak kamung. Jukti torko joto nini tongwi se. Haino kokno sakeng ya se. Hwnkhe tei kaisa kok. Statement rwdi, statement rwdi sao Delhi thangmani. Statement to ang already rijak. Delhi songnani ek sapta swkang ang statement rijak. Screenshot so joto rwbaijak. Last ni ek sapta ni rijak liya. A statement rwmani no kwbangma borok je soi soi chubachu khainai rok ano aroni 30% borok no call khai mana khaika je omono please withdraw khaidi, delete khaidi hinwi nai. Chubaya rokni kok bai ya, je soi soi ano chuba hornai. Ar je soi soi ang bai loge rwinai himnai. Bwrwi rok, buma rok, sikla rok. Borok sai mano bwswk khe kosto khaikha, struggle khaikha si. Jara Shillong o loge rwnai, Guwahati loge rwnai. Sajra song borok sai mano. Orni Buru rok sai mano. Assam ni borok rok sai mano. David Murasing no hamya chaya proman khaiwi norni tamo phaida wngnai, tamo proman khaina nai norok. Thik ase, David Murasing batpar hamya chaya wngkha hai si. Ano hamya chaya swnamwi riman baile tamo profit wngnai dophani bagwi? Already ang statement rwi paijak ekbar. Hingkhe a statement 24 ghonta ang narwkjak hai si, kintu kwbangma borok rok objection rwkha je soi soi jara chuba hornai rok delete khaidi hinwi nai, karon omo reveal khaima chaya hinwi nai. Hingkhe last ni ek sapta ni rwjak ya hai si. Hingkhe je rwnai rok se borok se ta rwdi hinwi mana khai, hingkhe bai khe rwmanai ba. Tokhon se ang already rwjak hai si. Kwbangma fake account khulogwi ni narrative rw. Ano hamya proman khai tam manai. Tiprasano tam phaida wngnai do sadi. Do David Murasing hamliya, David Murasing choba khai tongmani choba khailiya nogo achugwi tongkha ta. Hinkhe nogo achugwi David Murasing Tiprasani bagwi kok thaisa thaini samani, Tiprasani bagwi kisa misa choba khaimani. David Murasing choba khailiya do nogo achugwi paikha. Hinkhe norokni tam phaida wngkha do. Ang achugwi paila tam lab wngnai norokni, jarano hamya sanai rokni. Tiprasani tam lab wngnai liya hinkhe. Ang dophani bagwi, are norok choba khailiya achugwi tongkhe ba achugwi tong hin sao je achugwi tongnai rokno. Je choba khainai bono khe bo choba khaima chaya kho hai wngya kho hinwi hamya salaio. Ang achugwi paikhe tam lab wngnai Tiprasa rokni. Ang dophani bagwi do choba khailiya ta. Rajnitik tani mojburi ya. Ani family chalokna bagwi ang rajniti khaina nangnai hai kok ya si. 19 bosor omo hai khe nang choba khai phai si. Ang khe 19 bosor Tiprasani bagwi je choba khai phaimani ang khe MLA MDC de wngkha ba, montri de wngkha ba. Even thangnai 2021 ni election o bisas khai khe swngdi, borom gwnang CM Purno Chandra Jamatia no thangwi swngdi, Maharaja no thangwi swngdi, ano saka safe seat o bachadi hinwi. Ang saka sobse seat hamya Mirza Kathalia no bachardi hinwi. Maharaja no ang khud sawai si. Mirza Kathalia o sobse kubuni dopha wanjwi kwbang, thuruk kwbang. O jaga no bachardi sobse seat hamya o. 2023 ni Bidhan Sabha o thangwi kiphilwi naidi si. Je somoyo bui MLA ticket ni bagwi Rajbari o gari gari buri buri khe thanglai tongnai si. Seat maya ni bagwi kaka koko wnglai tongo, khopong lailai tongo. Ang to Rajbari tongya, Maharaja saka nono bo bacharnai. Ang saka na ang bachaliya, je kaham kaham rok bacha baigrasno, je kwrwng kwrwng rok hinwi. Ang phaio, ang Facebook live o khai sawai si. Thangwi naidi, 2023 ni Bidhan Sabha ni somoyo election ni 10 din swkang, 15 din swkang, ang nije khud bachai sao je Facebook live o sahos khai phai sao je, na ang seat tit nangya, ang kuno election o bataiya taklai, jara kaham rokno bono sujug rwgra di hinwi nai rwi rohoro. Thangwi naidi background. Ar ang IPFT yakarmani, masaya manungya sujug manya hinwi yakarya si. Je somoi ang IPFT yakaro, aphuru ang youth IPFT ni president. Post position manya ni bagwi ya. BJP bai alliance khai hinwi se kuno demand kaham kwrwi ni swkangni alliance khainani kok salai hinwi se chajakya hinwi se nongkhor bai se. Hai phano ulo wansugwi babaiwi no CPM no apatoto norgra no hinwi no tongkha somoyo National Party o. Kintu sorkar phaima pore se ang yakarwi rwbai se. Ang abo post position sujug subida nangya hinwi. Bui khe to tongkhamo. Ang to kuno kebo bai somosya kwrwi. Kintu bubagra jokhon jatini bagwi ang soi soi khe bo khainai, Tiprasani bagwi khainai saphuru ang bono logi rwphiwi se. Ani gari bari rwui nai se. Ani nijeni gari khungsa Tipra Mothani bagwi sok rwjagwi se. O 2020 ni simi no bubagrani loge. Ani a gari no ulo buino ri horkha khoroksano. Ani nijeni gari bai se. He? Ano sawi tong ang saya chupchap tong ang khe joto kisa ano hinwi nai mane mondir ni gonta hai togwi thanglai sinai hai da. Abel Hindi bai sana kok ya. Omo Tiprasa bai Tiprasa ni bisingni somoisa se. Chini Tiprasa no ma bujokmani se. Hindi bai sana kok ya se mo. Hindi bai sana nangkha khe Tiprasa ni demand no tubna kendro sorkar no effect khaina phuru se. He, ani background ang kisa dress sitra hamya khe normally khe tong hwnkhe ano khe phokir hinwi wansuk kai se. Ani background se siga ba. Ani elaka thang swngdai se, ani para o thang swngdai se. Ani background bahai. Dophani bagwi ang samung khai tongmani tabuk jora kichu ang manwi khaiya khaisi. Mebar Kumar sir, ani nogo thangnai 1 bosor swkang. Bo saka pa nini joto kisu se fulfill sompoti tongo, joto kisu background tongo. Bo ma saka, ang phunuk ya bole swap khaiya se. Thangnai Bo bai 10-12 bosor, 15 bosor wng sinilaimani, kintu sob khai ban babo thang bo saimani. Ha? To yok yangwi ma sama chaisi. Tei tam saka, Tipra Motha BJP bai alliance tangwi kakya, kaknai, Tipra Motha BJP bai alliance kaknai. Tipra Motha BJP bai alliance kaknai. Kintu kaknani phano ekbar jehetu kok rwjak, Kendro Sorkar ekbar jehetu kok rwjak, borok kok rwui se chwng borok bai alliance o thango. Phatsa khe to tak kagwi miya, kintu kakna swkang bono chap srishti to ma khaigrwnai. O chap srishti khainani samung khai tong hai se. Mo kaknani lamao no chwng thangwi tongo. Bwskang ADC nirbachono chwng BJP chini demand rwya. Borok bai ekok chwng bas basaya, alada se basanai. Tipra Motha IPFT chwng thansa mangnai. Dophano hamjak hwnkha khe dophani sarthe joto regional parties thansa mangnai. Seat kom kwbang hinwi salai lab kwrwi. Chwng thansa mangnai. Tiprasani bagwi joto Tiprasani sarthe joto uansuk kha hwnkhe. Naidi Bodoland no. Ar plus pura North East tabuk thansa wngna bagwi chwng samung tanglai tongo. Chini youths, youngster no chwng front o ma tubunai. Kaham kaham kwrwng sinai nungnai chwrai rokno. Chini James song tongo, chini Suraj song tongo, chini YTF ni Suraj, energetic, James energetic. Tei chini Prosmit song tongo. Ma khe tei tong hai se. Chini kwbangma upcoming chini leaders tei tong hai se, bumung jotono ang sana thangliya se. Are wansa rok hamya saka saka abono ang dukhu nangya. Nijini Tiprasa bai khe sabal khaiba. Ang no sabal uttor rini tam manai. Delhi him thangmani bahai khe dati sok bai ti sok 63 din bahai khe dati sok. Hai norok no proman rwkha hwnkha khe norok Tiprasa ni mukti rwi manai. Delhi thangwi tamo khe kono maya, zero for zero. Ang khe saka da ba Delhi thangwi ang tamo tubu sini ang swkang sajak hai se. Ang chukya phano kendro no pressure na bagwi ani je pharitwi ang khaiya nw hai se. Jotono khairi tam twi khe. Nge nogo asugwi ma tongnai kun khaiya khe. Norok bai hinwi bwsa sunam mansuk asuk asuk kun maya tangwi ani asugwi tong hinwi. Tamo onoson tong hinwi, hinwi bwsa norok ba. Tamo bwsa gada kok ba. Murkho hai kok. Kinta teisa himlainai, norok referee bwla na. Teisa himlainai camera sagini norok gari kakai nailai tongdi. Bahai khe bahai khe thang. Tamkhe norok ekdom thik khe thas khe khaiya tei norok dabi ri risinai da. Norok da dabi rinai ba. Norok referee da khela da manjak. Wngkhe khela da manjak kha ba. Norok referee je norok nai thik khe hwnkhe thik tongo. Takla prize risinai, takhe hai risinai hima hai. Borok kaham khe front no ta phai bo front no. Hai borok kaham khe front no ma phaini tamo je joto borok kaham, joto youngsters Suraj song hai nini, James song hai borok no se teibo front no tisanai hini ang uansugwi ma tongo si. Borok kaham no front no ta tu. Borok hamya batpar gunda no simi de front no ma tubunai. Rang chakra no da. Tam kok sa. Front no tubunai. Suraj song hai, James song hai, Prosmit song hai, Holid song hai. Bisra Munjo Buddha song hai samung tangnai. Tangwi bono front no tubuya tongnai ba. Sabromo Dhananjay Choto song tongo, samung tang tongo chwrai twi. Tangwi bono front no tubuya khanai. Ma tubunai front no. Karon chwng o muhurte o situation o chwng tabuk rajniti khaikha hwnkhe Tiprasani sarthe simi chwng khainani dorkar, development ni sarthe ya. ADC bai kuno din kuno kalo development khai manya. ADC ni thani enough power se kwrwi hai se. Sudu matra ni bo post and position hold ma khailaimani hwnkha khe movement no romwi narwkna bagwi, borokno romwi narwkna bagwi se chwng post and position hold khainani dorkar. Ar a post and position hold khaibo kebo jodi daitto ni misuse jodi kisa phano khai tongkha khe, abono bo ma uansuk lainai. Ar abono uansugwi tongo bubagra. Kintu logo logo to khaimaya. Baskor, debate show, Tiprasa Tiprasa debate show khai tam manai ba. Ar debate show 75 bosor romwi chwng debate show khaili tong Tiprasa Tiprasa. Narendra Modi bai debate show khairi di. Bo bai debate show khaimaya khe Tiprasa Tiprasa debate show khai wala le tam manai. Tam manai hino. Tini ang oro kok saima tongma se onorthok. Kintu ano leng rwo, ano baidho khai, mojbur khai kok sanani bagwi. Khusi. Tiprasa Tiprasa debate khai kono lab kwrwi. Tiprasa bai Tiprasa debate khaima bai bo hamya, bo kaham hini proman khailaima bai kono phaida kwrwi si. Tiprasani bagwi David Murasing jeswk proyojon, o ano hamya sanaini bo amswkno proyojon. Tiprasani bagwi David Murasing jeswk proyojon, David Murasingno naisirwi tongnairokno bo aswkno proyojon. Ano naisirnai, ano hamya sanai, joto thansa wngwi choba khaima hwnkhe se Tiprasani manthaino mannai. Amoni bagwi ang sao, takhukrok, norokni bumung khwi ang kuno din kebono ang saya khoisi. Norok se ani bumung khwinai direct ano attack khaiwi si. Haiphano norokno ang kobogo, phaidi dophano hamjak kha khe kha kiphil di. Kha kiphilini bubagrano tei Tiprasani sarthe loge rwlaidi. Chwng kha koilaimani tamno tei le kha koi ba? Tamno tei kha koi do sala? Tiprasani manthai mayani de kha koi? Naki Tiprasani dabi mayani bagwi kha koi? Ang le bubagrano waisa kha koio, andolon ma khaini, movement ma khaiya rokni. Abo ba okra ba tongra khudi. Bibhinno policy tongo, aboni bagwi mana ma khaiya se. Tamoni bagwi bad bagwi kha koi, post position mayani bagwi. Chairman norjakna bagwi. Ang zonal chairman nije khud resign rinai Delhi himwi thango. Zonal chairman ang nije khud resign ri thang paio. Baksa khe yakar mas mujagya. Yakar dinjagwi first ma yakar ma bagwi se. O bubagra yakar dinjak hwnkhe se. Ar post position khe baper sompotti de ba chiro jibon ni bagwi dara aswk ma tong sini wansuk nokha ba. Yakarna soya baksa khe, waisa ma kha manna bagwi. Ang yakar rep lang kun saya bla. Ulta bubagrano force khaio. Swngdi. Chini CM Purno Chandra Jamatia no force khaio ani dakti notification kok rwsdi hinwi ang soklai rwsdi hinwi zonal chairman ni. He? Baksa khe soklai jana kirima se thwina nai hamya salaio. Tamni bagwi kha koilaiba? Tini Tipra Motha jara yakar thanai tamni bagwi kha koi. Poriskar sana thangkhe kisu borok simi rang chai tongo ang ma chaya. Omo no somosya. Norok to dophani bagwi ya bwle. Bo rang chai tongkha ang ma chaliya. Bo moncho ma asukha ang moncho ma asukliya. Bo corruption khaima tongo ang corruption ma khaiya. Bo post position man tongo ang maya. Omoni bagwi se yakar bwle norok ba. Omo sarai sarai nukjagwi tong bwle. Nwng bo ADC election o ticket mano, ang ba thangnai no manjak. Ang thangnai ticket bo manjak, buino bo ticket rwjagwi se kwbangma borok no phona bona borok kaham no rwdi hinwi nai. O 2015 o bo manjak Sukla Charan ticket rwo 2015 o. Tam ticket kisa ni bagwi da khai tong mansuk ba. Ticket mana bagwi da Delhi jora himwi thang. Ticket mana bagwi da guli chana bagwi thang. Nono bwkha se sitrai si. Thik ase, ano ticket ni bagwi hinwi nai hamya sai proman khaima kata. Tam lab Upendra Reang nini. Tiprasa ni tam phaida dosa dai se. Ano hamya sai rima hwnkhe bo bekti ni phaida wngnai, bo dol ni phaida wngnai, ar aro Tiprasa ni tam phaida tong tong nwng reply ridi tabuk. Or nwng to comment rwkha. Reply ridi. Nini kok mote nang swngkha ta bahai phaida wngnai do sadi hai se. Tiprasa mai tam phaida tong do sadi hai se o jaga o nwng hai khe samani bo. Kwrwi na ble? Hingsa naisremani othoba party naisigwi ma samani omo se na ble? Omo Tiprasa ni tongmung. Upendra Babu, omo hai khe nwng samani Tiprasa ni dophano, chobano kebengmani, omo hai khe hamya salaimani, nini bwsa bwrwi tongkha, hanok bwrwi tongkha, wanjwi bai romphrejak phro, nwng aphro o borokno David Murasing biyang thangkhe ma rwtuknai se. Tiprasa rok biyang thangkhe nwng ma rwtuknai. Je somoi nini rubber tan phaijaknai, nijini jagao rubber kaimani rubber tan phaijak aphro o borokno ma rwtuknai nwng hamya samani hai se. O a borok rok phaiglak hai se. Kok saglak nini bagwi. Nwng je tongmani hao nini bwsa bwtwi bongso o ha jekhon buini dopha bai sekjaknai aphro o borokno muitu mannai hai se. Tei kebo ditiyo achaiglak hai se. Ar o borok rokno bo tini norok ses khai khibkha hwnkhe sab kok sanai norokni bagwi. Bangladesh o Tiprasa rok daily tanjagwi tongo, romphrejagwi tongo, bwsaini bwskang bihikno romphrejak hai se. Sabo kok sanai tong siba? Sabo kok samanai tong? Kok sanai keb kwrwi. Tam lab wngnai sadi si. Ang je mokol baithang nukmala tei kunu ya. Norok rang machayani, post position malayani bagwino omo hai khe kok banglai tei kunu hai se. Tei kunu ya. Amano bole somosya. Are lachidi norok. Lachidi. Jati dophani sarthe, jati dophani bagwi hai hinwi sao, practical o khaidi si. Ar bui practical o khaimano norok kebeng si. Ano Facebook hamya sanai rang sakha ta, ani bumui hamya khainai sanai rang. Ani nok nukhung soksom chabai nungbaiya. Family kaisa cholna bagwi hwnkha khe ang desh bidesh guri tongmani si rajniti khaiyawi nai si. Rajniti khainai, rajniti khoros khai si ang guri tongmano. Rajniti khai kang teibo nogo time rwi mano, family time rwi mano. Tobo ang khai tongo. Ang chakri yakarwi phaio. Thangnai 19 bosor dophani sarthenai nirolos samung tangwi tongo. Para poster thepna theke suru khe nije poster sabor nije flex namrinai Tipraland hinwi chirigwi phaio. Jelo habo hamya hinjagwi tongo, sojjo khai tongo. Je dophani bagwi samung khai tongo, a dopha baini return o hamya hinjagwi bo sojjo khai khwtwi monogwi nai nijini rang puisa khoros khai choba khai tongo. Tam mankha ba do sala no, ang tam mankha. Agartala ni Delhi himwi thangmani kendro sorkar no khunju khwnarno bo swbano ang chaithok kha, manthung maya thung. Onek kisu ang khai chesta khai tongo. Kintu ano hamya sanai norok tam khai kha. Facebook o live phainai ano hamya sana badai, Facebook o comment rwna badai norok tamo khai kha, dophani bai tamo contribution khai kha. Nijini family, nijini poribar no future o banchukna bagwi norok tamo dopha o contribution tong. Je bekti ni family no ang attack khai hinwi saka, je bekti no ang attack khai hinwi bini bumung nao hinwi saka, bini bumung tang kundin naya. Kintu boni le tamo contribution tong sadai si. Bo boro jaga tamo khaikha phunugwi sadai si. Facebook live khaimani badai, Facebook live khainai kok kaham kaham hamya samani badai tamo khaikha amo sadai si. Mo hai khe ta khaidi, borokno betray ta khaidi. Tiprasano betray ta khaidi si. Ar ani rajniti mojburi ya. Norok hai Tipra Motha o sujug manliya ba, tei kaisa party o sujug manna nai. Omo hai ani mojburi kono kwrwi hai si. Rajniti khaini jeske masana kono mojburi kwrwi hai si. Aswk phokir bigra poribar ni borok ya hai si. Ar aswk uneducated buya je ang kono orni motei ei samung tang sanani phano ani kono omo gyan knowledge buddhi kwrwi. Amai bekti hai si. Thangnai 19 bosor kebo rwui cha rwui ang dophani bagwi choba khai hai si. Nijeni phan bai, nijeni dom bai, nijeni nokni rang rukhung ni swbai choba khai. Tamo khe choba kotor khainani thang phuru hwnkha khe nok family kaisa cholainai nije tongdrop siba choba khaina phuru hwnkha khe lukurokni sohojogita, lukurokni sahajyo tei lukurokni loge nang. Ar amo ang kebono jobordosti khainai, nwng aswk mas ma khainai, ano mas ma chubanai kebono sayai si. Lukurok nijini ichchai sodichchai se ano loge bo rwo, chuba o si somoyo. Even emon tongwi si borok baksa chubana hinwi tabuk saro ang nangya hinwi sawi si. Nangya phuru hwnkhe. He? Kwbang borok ano call khainwi muito tongwi si. Ar emon kuno bekti kwrwi Tripura ro duijon bekti no tong hai si. Je call khai hwnkhe reply rwnai je mansak. Sob somoi reply rwmi ekhon chesta khai reply rwnani. Siniya nukya hajar hajar call receive khai si. Kuno neta amtwi khe khai si. Ekmatro Maharaja call receive khaio, reply rio, ang call receive khaio, reply rio. Je mansak, onek somoi rwi miyang thangai si. Aro thuwi chawi khiwi kuno program o, nokni program o tongphuru to receive khaimya phano wngnai. Hor 8ta 9ta ni pore chuwak nungwi kwbang borok call khaio. Kaham khe reply ri kok sawai se. Bodoland ni program to khub kaham kheno orno bo pailaikha. Maharaja no bo khub prosongsa borok khaikha. Maharaja himmot phunugwi Himanta Biswa Sarma ni swkango no saka je Dispur chalokya, Guwahati chalokya, Kokrajhar se chaloknai, Agartala chalokya, Khumulwng se chaloknai. Maharaja ni emon fan followings, pura Bodoland, Kokrajhar, Assam o porjonto amswk khe bono hamjaknai, selfie nanai bang. Mai bekti no chwng loge rwi nai. Miya phano nukha Conrad Sangma, Meghalaya ni Mukhyamantri, bini update nao bo. Oroni joto leaders bo bai update nai touch o tongo. Pura North East no chwng thansa khainai tabuk. Pura North East no se chwng base nawi nai tabuk pura thansa khainai central ni lagnai wansuk tongwi se. Angwi Tripura kaisa chicken sano sak nangya, Meghalaya kaisa chicken sano sak nangya. North East ni joto leaders, Conrad Sangma sir, Maharaja, Monomoy Kikon, nini Daniel Langthasa, Bodoland ni Anjali Daimari songphang thung, Hangrama songphang thung, Manipur ni teibo koijon leader phai tongo. Jotto jodi mili kha hwnkha khe, char panch jona phano MP wngkha khe, chini sara kendro sorkar jokhon cholai miyang thanai 2029 o, obviously automatically chwngno ma kongnai se borok joto chini demand fulfill ma khainai. Aboni samung tangnani bagwi bubagra chatiyok tongo, amswk kotor. Norok khe sadharan chicken sa pas poisa ni masa walai le hamya salai tongo. Lachi di, lachi di, omo hai khe borok rok khaima pore porjonto jodi chaitogwi leader tongma pore porjonto jodi loge ri mali hwnkha khe dik karai se o dopha. O dopha kwmai thang phano kebo bachanai tong lagai se, kebo kok sanai tong lagai se. Nini sajwk romphrejak tongwi kebo kok sanai tong lak. Nwng bokhorok phatari helmet bai Agartala tangjagwi tongo nini bagwi kebo bachanai tong lagai se. Aphuru khe biyang thang bai kha, biyang thang bai kha ni sama bai wng lagai se. VC election ni kisa kok saka de se. Chwngno simi sari sari ta hindi joto choba ma khainai se. Khoroksa ni upor depend khai lab kwrwi. Je khai tei chwng khai tongo. Case khai tongo. Sorkar ni upor chap khai tongo. Ar ta wansuk je chwng BJP bai no tongwi nai, BJP bai kok saya khe kok kwrak khe saya, sarai khe tongwi. Mano khanai, 100 bar mano khanai sorkar ni support withdraw ma khainai. Kintu bono pressure rwinai, pressure rwinai ekdom najehal khaini maya karnai si. Borok jodi kok rwmano kok narwkya hwnkhe. Joto kisu tarika, tor tarika tong, system tong. Aswk osthir tangnai si, bwkha sthir mangnai. Choncholota bab tangnai si chini Tiprasa rok. Kaisa jaga tongkhe, kaisa jaga ni kisa bwkha ragwi ma tonglainai chwng. Bwkha osthir, upla kapla chamaya, second second no nini abahawa poriborton hai, abahawa poriborton, mind change wngkhe wngla. Bwkha strong wngnai, ma naisiknai jorano. Are jati dophano mukti rwnani, jati dophano phiyoknani kamswk de kwlai ba, amswk de sohoj ba. Bazaro thangkha, bag twi thangkha, hati khaikha, bazarni manwi mui paitub kha, omo hai de ba. Ar amo hai khe jara imang phunukgani, sopno phunukgani, tabukno manchini sanai rok, amorok batpar. Mai aswk jora tei choba ma khainai, mama yagulo choba khaima thanai. Hambai, tini ni bagwi aswkno wngsthung. Ang phai tongo. Jotto Mirza Kathale Rajapurni jotto leaders, social, political jotto leaders tongnai, Ano hamjaknai, ano naisernai, phaidi joto pal khe salsa kok salaino. Joto sara Tripura ni jara kormochari tongnai, phaidi asugwi kok salaino. Joto youths bai to salainai Suraj songni bisingtwi. Joto students sajra song, chwng asugwi kok ma salainai. Joto nini baniya khainai chwng asugwi ma kok ma salainai. Joto chini tam sanai, chini je obo tongnai, senior citizens tongnai, nini jara pension manjak, chwng joto pal khe asugwi kok ma salainai, ang already kok bo saharkha koyek jonano. Joto sengkrak mothani tongnai rok, borok bo kok ma salainai, asugwi kok ma salainai, chwng decision mana lainai bwskango tamo khe bubtwi khe choba ma khainai. Even bubagrano ang ma saka chwng Tipra Motha flag bai ya tabuk. Tiprasa wngwi se chwng fight khaina nango. Bubagra bo agree. Kaham bini uansukmung. India flag twi chwng joto society somaj, chwng joto somaj bo thansa khai kok ma salainai. Joto asugwi chwng kok ma salainai. Ready. Are dorkar nangkhe Churaibari thangwi nai block khaiyan ta. Tam tong ba, aboni bagwi ready hai se, kintu 1 second phano norok borokno sujok riya khe omo ta khaidai se, torture ta khaidai se. Ar jara hamya sanai rokni IT cell ready, fake account samsa khe bang khai se, nwng nainai de, jara no hamya sanai rok koyekta ang blocks khai rwkha. Kaisa phano bumung bo kwrwi, photo bo kwrwi, fake account. Amo joto Tiprasa ya, Tiprasa ni birudde samung tangnai rokni IT cell. Koti koti khoros khai tongwi si Tiprasa rokni against o narrative swnamna bagwi, Tiprasa no sokomorna bagwi, bwkha swbaina bagwi. Koti koti target nai tongo ang hai borokno romchopna bagwi, bwthar khina bagwi. Uansukna nangnai si. Asamo tamo media, tamo public, jotono ek wng thangkha tabuk. Illegal migrants ni against o. Chapa tongo mukhyamantri ni. Ar Tiprasa rok takbo rang, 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 rang lai tongkha bai khe ba. Hai kisa khe rang. Tamo amswk bigra wng bai khai da. Bigra to bigra chwng, kintu bwkha aswk bigra wngkhe chuklak bwle. Soi soi kwrwi bigra rok to amtwi wngya bwle. Ulta kisa misa je rang puisa tongnai borok se rang, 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 rang tongna sanani. He lasi masa lasi diba. Buini dopha namtwi wngma dono norok. Asamo thangdi, Boro o thangdi, Sigamo thangdi. Lasi masa se bwle norok no tongmung chamung baksa jara wngnai rwni. Kisa khe dopha bai dopha hamya salaijak, dopha bai dopha kok ekrek salaijak. Tam manai dopha bai dopha kok ekrek ekrek daily daily salai, do Facebook live khai daily daily jobab rwlai tongkha ta. Narendra Modi soi lilak nai. Facebook o daily daily media daily daily torko bitorko lai tongkha ta chwng bai chwngno. Narendra Modi, Amit Shah bo bujino, Rahul Gandhi bo bujino, Kendra Sarkar ni dabi tikhlai twi mano, effect khai de mano. Maya. Are bokhorogo kisa dimago dalai si, jur si. Aswkno sanai. Ar Lokhi Puja ni lukhuni jotono kaham kwrwng tongbai de, ar tei kaham uansukmung twi nai phaidi bwskango pat khe agugwi nai.